Stary ze mnie ogrodnik, ale tylko raz w życiu udało mi się wyhodować taki wspaniały kwiat. Czarodziejski tulipan. A ja wcale nie wiedziałem o tym, że jest zaczarowany. No skąd mogłem wiedzieć? Przecież nie jestem żadnym czarodziejem, tylko ogrodnikiem. Rósł sobie wśród innych i niczym się od nich nie różnił. Razu pewnego poszedłem z wnuczkami do ogrodu wczesnym rankiem. Powiedziałem: narwijcie mi, dzieci, pięknych tulipanów. Dobrze, dziadku. A jakich? Żółtych? Białych? Czy czerwonych? Wszystkich poproszę. I takich, i owakich. Ja sobie mam białe, mam już cały bukiet. A ja żółte, weź, dziadku. A ja czerwone. Jeszcze zerwę jeden. Jaki piękny. Bardziej czerwony niż najczerwieńsza czerwień. O, co to? Tulipan śpiewa? Właśnie rozchyla płatki i słyszę... I ja słyszę! Ja też! To nie tulipan, to jakieś maleństwo, tam w środku, między płatkami. O, dziewczynka! To dziewczynka! Ale mniejsza od najmniejszego maleństwa! W purpurowym tulipanie malusieńkie mam mieszkanie. Słowo daję, że nie kłamie, że w nim miejsca dla mnie dość. A gdy płatki kwiat rozchyli, wtedy do mnie w jednej chwili mnóstwo sfruwa się motyli. Każdy motyl to mój gość. Czasem siadam im na grzbiecie, żeby sobie w świat polecieć, porozglądać się po świecie, ale zawsze wracam tu, bo mi w tulipanie na dnie najwygodniej i najładniej. A gdy ciemna noc zapadnie, wtedy kładę się do snu. Wtedy kładę się do snu. Przepraszamy, że ci przerywamy piosenkę. Jak się nazywasz, duszku kwiat? Już skończyłam śpiewać. Jestem Calineczka. Nie zrywajcie mojego tulipana. Tak, tak. Zostawcie Calineczce jej purpurowy tulipan. Nie ruszajcie go. Nie ruszymy, zostawimy. Czytaliśmy kiedyś bajkę o tobie, Calineczko. Ale nigdy nie pomyśleliśmy, że cię kiedyś spotkamy naprawdę we własnym ogrodzie. Tyle motyli się nagle zleciało do wielkiego tulipana. Jestem tą samą Calineczką, którą znacie z baśni. A te motyle to moi skrzydlaci goście, którzy odwiedzają mnie co dzień. I wy zajrzyjcie do mnie czasem. Nie chcieliśmy przeszkadzać małej Calineczce i jej motylom, więc cichutko wróciliśmy z kwiatami do domu. Postanowiłem wraz z wnuczkami, że będziemy ją odwiedzać. Ale wieczorem, zaraz po zachodzie słońca, stara, mokra żaba zakradła się do purpurowego tulipana. Zwęszyła w jego wnętrzu biedną Calineczkę, hops, podskoczyła wysoko, złamała kwiat, a potem haps, złapała w pysk malutkiego duszka kwiatów i zaniosła do swojego domostwa w chlupoczącym błocie. Re, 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 re. Prawdziwa ślicznotka z tej małej. Będzie z niej piękna żona dla mojego żabiego synka, Rechotka. To piękny chłopak, cały bury, że trudno go od błota odróżnić. Wygląda jak pękata pecynka z gliny. Cudo, ma wspaniały apetyt. Będziesz moja faramuszko? Jestem Calineczka, nie żadna faramuszka. Tak cię nazwałam jej już. Więc co to ja mówiłam? Aha. Więc będziesz moja faramuszko łapać dla niego muchy i robaczki.
bo jego wielki, tłusty brzuszek nie pozwala mu na skoki i susy. Nie chcę być żoną twojego żabiego tłuściocha, puść mnie! Nie bój się, spodoba ci się, gdy tylko go zobaczysz. Mamy śliczne nory w błocie, tam zamieszkacie po ślubie. Teraz przygotuję wesele dla młodej pary. A ciebie posadzę tymczasem na tym pływającym liściu nenufara, żebyś mi nie uciekła. Mamy tutaj błota wprót. Błoto lubi nawet sum. Takie błoto istny cud. Kum, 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 a kum, kum, kum. Syn młodzieńcem jest na schwał, w rechotaniu wiedzie prym. Chcę, by dobrą żonę miał, chcę, byś zawsze była z nim. Syn mój weźmie z tobą ślub, na wesele czas już czas. Ty mu obiad z muszek zrób, nim król żab połączy was. Tak jak my się w wodzie płucz, tak jak my się w płocie chlap. Rechotania ucz się ucz, by nie gorszą być od żab. Zaraz żaby zwołam, niech zbiegnie się ich cały tłum. Rechu, rechu, rech, rech, rech. Kum, kum, kuma, kum, kum, kum. Czekaj na mnie na tym liściu, niedługo wrócę. Rech, rech, rech. Co ja teraz, biedna, zrobię? Wprawdzie nie widziałam rechotka jeszcze, ale wyobrażam go sobie. To musi być straszny żabulec, okropne żabidło, paskudny żabiuch. Oj, ratuj się, Calineczko, pókiś cała. Ale jak? Jak się wydostać stąd? Nie umiem pływać. Rybki, rybki. Słuchajcie mnie. Odgryźcie łodygę tego liścia, żebym mogła odpłynąć na nim, zanim wstrętna żaba wróci. Wiem, że nie macie głosu, ale poznaję po waszych pyszczkach, że mówicie tak. Tak, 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 tę łodygę. Kiedy się zerwie, popłynę jak na tratwie. O! Dziękuję wam. Już mknę z prądem rzeki. Ojej, liść płynie w bok. Coraz bliżej brzegu. A ja chcę uciec jak najdalej. Tu mnie zaraz znajdą. Co to? Zbliża się mój przyjaciel. Motyl Bielinek. Bielinku, mój Bielinku. Skąd wiedziałeś, że grozi mi niebezpieczeństwo? Kto cię przysłał na pomoc? Nikt. Jakie niebezpieczeństwo? Przepraszam cię, śliczna Calineczko. Jak to? Za co mnie przepraszasz? Bo ja z daleka, widząc cię na tym liściu, pomyślałem, że to jakiś różowy kwiatek. Nie poznałem cię wcale. A że pić mi się chce bardzo, pomyślałem, że łyknę sobie soczku z tego kwiatka. Och, to dobrze, żeś się tak szczęśliwie omylił. Pomóż mi, ratuj. Wiesz, stara żaba chce, żebym została jej synową. O, nie traćmy czasu, Calineczko. Nic nie mów. Wiem wszystko. Domyślam się. W kolorowych kwiatach, jak w pachnącej tęczy, przyjmowałaś, Calineczko, nas. Teraz przyszła pora, żeby się odwdzięczyć, żeby tobie pomóc przyszedł czas.
przywiąż mnie wstążeczką z jedwabistej przędzy, drugi koniec wstążki w rączkę złap. A ja będę leciał, leciał jak najprędzej, jak najdalej od niedobrych żab. Na zielonej tratwie z liścia nenufara umkniesz żabom calineczko w mig. A ja tak prędziutko lecieć się postaram, żeby nie dogonił ciebie nikt. Żeby nie dogonił ciebie nikt. Dobrze, Bielinku, tylko nie za prędko, bo fala zalewa liść nenufarowy i jeszcze mnie z niego zrzuci. O, o tak, teraz dobrze. Bielinku, czy nie zmęczyłeś się? Pewno ci ciężko tak mnie holować po wodzie. Nie, wcale się nie zmęczyłem. A dlaczego tak sapiesz, warczysz i chrapiesz? Ja? Co ty? Zdawało ci się, calineczko. Ach, to nie ty, to brzęczący chrabąż fruwa nade mną. Pewno też pomyślał, że jestem kwiatem. Czego chcesz, wąsaczu? Pomyliłeś się, ja jestem calineczka, a nie żaden kwiat. Właśnie, że się nie pomyliłem. Spodobałaś mi się i chcę się z tobą zaręczyć i będziesz moją narzeczoną. Nie chcę! Mam cię, już mi się nie wymkniesz. Polecimy na tę wysoką topolę do mojej rodziny. Muszę im przedstawić moją narzeczoną. Oj, puść mnie zaraz, potworze! Gdybym cię teraz puścił, spadłabyś i byłoby nieszczęście. Nie wyrywaj się. Zobacz, jak wysoko cię uniosłem. Bielinku, motylu, mój kochany motylu. Och, nie słyszy mnie. Jest już daleko, nie ogląda się za siebie i ciągnie na wstążeczce pusty liść. No, już jesteśmy u celu podróży na moim drzewie, na najwyższej topoli. Nawet się nie zmęczyłem. Taka jesteś lekka, jak jakiś głodomorek. U mnie nie zaznasz głodu, utuczę cię. Prędko nabierzesz ciała. Trzymaj się mocno gałązki, żeby cię wiatr nie strącił, a ja zawołam rodzinkę. Mamusiu i siostrzyczki, chodźcie tu. Pokażę wam moją nową narzeczoną. No, no, powiecie mi, jak wam się podoba. Jakem chrabąszczowa? Wcale nie. Ojej, jakem chrabąszczówna, okropnie mi się nie podoba. I mnie nie, Co to za cudak? Pierwszy raz widzimy coś podobnego. Ach, taka brzydka, że aż fe miałaby wyjść za ciebie za mąż. Ma zamiast sześciu nóżki dwie. Ach, jaki dziwny jest z nich rabąszcz. Nie umie brzęczeć. I milczy, jakby była głucha. A przecież nawet mała mucha zabzykać potrafiłaby. Ma parę nóg i parę rąk. A gdzie ma pancerz, gdzie ma skrzydła? Niech lepiej prędko zmyka stąd. Ach, jaka śmieszna i przebrzydła. Nie umie brzęczeć. I milczy, jakby była głucha. A przecież nawet mała mucha zabzykać potrafiłaby. Nie umie brzęczeć. Sześć nóg ma każdy piękny chrząszcz i musi być pękaty w pasie. Nie, ty nie jesteś dla niej mąż, dla ciebie inna żona zda się. Nie umie brzęczeć i milczy, jakby była głucha.
A przecież nawet mała mucha zabzykać potrafiłaby. Naprawdę? Ojej, to moja wina, bo się jej nie przyjrzałem dokładnie i nie policzyłem jej nóżek. Ma tylko dwie. Ale co wam to szkodzi? Kiedy wam przedstawiłem poprzednią narzeczoną stonogę, to mówiliście, że ma za dużo nóg. O 94 nóżki za dużo. A teraz wam znów za mało. Jak wam dogodzi? Jak nam dogodzi? Jak dogodzi? No. Też pytanie. Porządna narzeczona porządnego chrabąszcza musi mieć 6 nóżek. 6? Normalną 6 nóg. Ani mniej, ani więcej. Czy ty tego nie rozumiesz? A ona ma tylko 2. Och, tylko 2. No i rzeczywiście, to okropne. Chyba macie rację, że to jest nie do zniesienia. Tak, rozmyśliłem się. Zupełnie się rozmyśliłem. Już jej nie chcę wcale. Wygląda jeszcze dużo gorzej niż ten biedny nieboszczyk chrabąż, któremu mrówki odgryzły 4 nóżki. Ej, po co ja ją tu dźwigałem? A nie mówiłam? A nie mówiłyśmy? A widzisz? Widzę. Dźwigałem ją, aż sobie nadwyrężyłem skrzydła i rozczochrałem wąsy. O, to przez te wąsy właśnie rozczapiżyły mi się i zasłoniły mi oczy. I nie mogłem jej obejrzeć dokładnie. Macie rację, siostrzyczki. I ty, mamusiu. To mnie uwolni, ale nie zostawiaj mnie tak wysoko. Mówi? Mówi. Ona mówi. Ale jak? Taki ma cienki, brzydki głos. Wcale nie brzęczący. I ani trochę nie bzykający. Właśnie, radź sobie sama, moja mała. Już mi nie jesteś potrzebna. Co ja biedna zrobię? Oj, lepiej ją stąd jakoś wyprawić. Na wszelki wypadek. Wszystkiego można się spodziewać po moim kapryśnym synku. Znów mogą mu się wąsy potargać, rozczapierzyć i rozczochrać, a wtedy gotów na powrót zachwycić się tą brzydulą. Poproście pająka, żeby ją spuścił z góry na swojej pajęczynce. Jestem na sąsiedniej gałązce. Czego ode mnie chcecie? Jestem pająk łapimucha. Pająk, który je i je i nigdy nie bywa syty. O. Nawet przez sen potrafię schwytać zdobycz, jeśli jakaś nieostrożna mucha ośmieli mi się przyśnić i wpadnie w moją senną pajęczynę. Tylko z wami, chrabąszczami, żyję w zgodzie, bo wasze twarde zbroje i pancerze są niesmaczne i niestrawne. Po co mnie budzicie? Czy macie dla mnie jakiś smaczny kąsek? Chciałyśmy cię poprosić, nasza mama i my, chrabąszczówny, żebyś wziął tę śmieszną istotkę i na nitce pajęczyny, jak windą, zjechał z nią z najwyższego piętra topoli na sam parter łąki. Najważniejsze, żebyś ją zabrał, a zrobisz z nią, co zechcesz. Jeśli ją zjesz na przekąskę, też nie będziemy płakać. No, i co ja teraz z tobą zrobię? Ja jestem zły pająk, ale właśnie chcę wbrew swoim zwyczajom uratować cię, zamiast ciasno cię owinąć swoją długą pajęczyną. Chciałbym dobry być, jak nigdy by ci nie zrobiły krzywdy te chrabąszcze złe. Niech lśni pajęczyna, ja ją będę snuł. Ty mocno mnie trzymaj, pojedziemy w dół. A na dole,
Tam, gdzie łąka, tam, gdzie pole, tam, gdzie trawy, bujne gąszcze, schowajże się przed chrabąszczem, skryj się pośród ziół. Och, jak świetnie się z tobą zjeżdża. Nawet mi się w głowie nie kręci. Fajna jazda. O wiele przyjemniejsza niż moja podróż w górę w łapach chrabąszcza. Ja wracam po tej samej nitce na górę, a ty... No... Ja nie wiem. Pójdę przed siebie. Dziękuję ci, dobry pająku. A nie ma za co. Ja jestem zły pająk. Już ci to mówiłem, a nawet śpiewałem. Tylko wyjątkowo byłem dobry, czy po prostu taki sobie, bo zupełnie nie miałem na ciebie apetytu. Nie jesteś w moim guście. Mucha to zupełnie co innego. Biedna Calineczka. Jeszcze smutniej się jej zrobiło po rozstaniu z pająkiem Łapimuchą. Szła i szła przed siebie, nie wiedziała dokąd. Rozglądała się za kwiatami, ale wszystkie kwiaty już przekwitły. Liście opadały z drzew i prawie nie słychać już było śpiewu ptaków. Odlatywali do ciepłych krajów. Chłody były coraz większe, a sukienka Calineczki postrzępiła się od ostów, przez które trzeba się było przedzierać w drodze. Aż raz... Hej, hej, wędrowniczko! Co tu robisz sama, moje ty biedne, przemarznięte stworzonko? Kto to? Kto ty jesteś? Nie rób mi krzywdy. Jestem mysz polna, stara polna mysz. A ty? Calineczka. Calineczka. Pierwsze słyszę. Co to takiego? Duszek kwiatów. Coś podobnego. Kłamiesz pewno, a ja mówię ci prawdę. Jestem mysz polna. Jestem ruda, jak widzisz, z czarnym paskiem na grzbiecie od głowy do ogona. Po tym się poznaje zawsze myszy polne, które w polu mają swoje pole działania i pole do popisu. I ja mówię prawdę. Jestem bardzo zmęczona. Calineczka, możesz mi nie wierzyć, ale nie mam siły, żeby cię przekonywać. No dobrze, już dobrze, wszystko jedno. Jesteś zgłodniały zmarźlaczek, to mi wystarczy. Nie bój się, chodź do mojej podziemnej izdebki, to cię nakarmię, bo na pewno już dawno nic nie miałaś w buzi. Bardzo dawno. Chodź, nie bój się. Jeśli zechcesz, możesz u mnie przemieszkać całą zimę, a za to posprzątasz mi w mieszkaniu i będziesz mi opowiadać bajki, bo ja bardzo lubię bajki. A daleko mieszkasz? Bo ja już nie mam siły iść. Nie, bliziutko, już tutaj. Uważaj, w lewo. Tak, teraz 10 schodków w dół, 8, 9, 10, jesteśmy na miejscu. Czuj się jak u siebie w domu, ładnie u mnie. Pewno ładnie, na pewno bardzo ładnie, tylko tak ciemno, że prawie nic nie widzę. Przyzwyczaisz się, tak się przyzwyczaisz, że wcale nie będziesz chciała oglądać światła. A teraz opowiedz mi bajkę, a ja ci przygotuję coś do zjedzenia. Najlepiej mi się słucha bajek po ciemku. A może zaśpiewać? Bajkę? Zaśpiewać? Tak, właściwie to nie bajka, to była najprawdziwsza prawda. Ale się skończyła i teraz już mnie samej bajką się wydaje. W purpurowym tulipanie malusieńkie mam mieszkanie. Słowo daję, że nie kłamie, że w nim miejsca dla mnie dość. A gdy płatki kwiat rozchyli, wtedy do mnie w jednej chwili mnóstwo sfruwa się motyli. Każdy motyl to mój gość. Czasem siadam im na grzbiecie, żeby sobie w świat polecieć, porozglądać się po świecie, ale zawsze wracam tu, bo mi w tulipanie na dnie najwygodniej i najładniej. A gdy ciemna noc zapadnie, wtedy kładę się do snu, wtedy kładę się do snu.
Przecież to bajka. Dlaczego mówisz, że to prawda? Jestem stara mysz. Odróżniam orzeszek od kamyczka, a bajkę od prawdy. Siedzisz w mojej norce, a śpiewasz, że w tulipanie. Co to za prawda? Mówiłam, że to była prawda. To nie mów! Nie znoszę kłamstw! Już ci mówiłam! Mój sąsiad też tego nie znosi. Ma mnie odwiedzić. Pamiętaj, żebyś nie kłamała przy nim. Nie wolno go denerwować. Ma duże mieszkanie, o wiele większe niż moje. Chodzi w czarnym aksamitnym futrze i poszukuje żony. To może ja już sobie pójdę. Dokąd? Nigdzie nie pójdziesz. Myślę, że byłabyś w sam raz dla niego. Tylko nie opowiadaj mu, ani nie śpiewaj takich głupstw jak przed chwilą, bo się może obrazić. A jest bogaty, ma pełne spiżarnie, więc nie daj Boże, żeby się na nas pogniewał. To wielki pan, mów do niego, wielmożny panie Krecie, ale nie jaśnie, wielmożny panie Krecie, bo on nie lubi światła, a słowo jaśnie przypomina mu biały dzień i razi. O, ktoś puka, chyba on. To Kret. Dzień dobry. Dzień dobry, wielmożny panie Krecie. Może pan pozna moją wychowankę, bardzo dobrze ułożoną panieneczkę. Gdzie? Tutaj przy mnie, ale ponieważ wielmożny pan nie dowidzi, powiem, że jest bardzo ładna. Tak, chcę ślub wnet z nią. Och, widzę, że ma pan wyborny gust. Tak, chodź, tam mój dom. Calineczko, pan Kret lubi się streszczać. Mówi krótko i kretowato. Powiedział właśnie, że chce, byśmy go dziś odwiedziły. Chce, żebyśmy zwiedziły jego mieszkanie, bo pragnie się z tobą ożenić. Da. Cześć. Ale on mi się nie podoba. Nie mogę go pokochać. Nie mogę kłamać. Sama mnie ostrzegałaś. Jest czarny i ponury. I mówi tak... jakby tupał krótkimi nóżkami. Nie mów tak! To świetny kawaler dla ciebie, choć już nie taki młody. W aksamitnym, pięknym futrze chodzi czarny Kret. Dzisiaj, jutro i pojutrze tak by sobie szedł. Zobaczył calineczkę i przystanął na chwileczkę i pomyślał wnet: żadna inna, jeśli nie ta, nie zdobędzie serca Kreta, tylko małej calineczki pragnie czarny Kret. Kiedy będzie jego żonką, z nią zamieszkać chce. W głębi ziemi, tam gdzie słonko, nie dostanie się. Bo on lubi, gdy jest ciemno, chodzić ścieżką swą podziemną, błądzić byle gdzie. Tam, gdzie żaden słońca promień nie odnajdzie drogi do niej. Z calineczką Kret na zawsze w norze siedzieć chce. Z calineczką Kret na zawsze w norze siedzieć chce. Ale ja nie chcę, ja kocham słońce. Słońce, słońce, bądź rozsądna, calineczko. Ja ci dobrze życzę. Słońce się z tobą nie ożeni, a Kret chce. Nie powinnaś zmarnować takiej okazji. Trzeba sobie przecież ułożyć życie. Masz, jedz. Przy wielmożnym panu Krecie nie będziesz głodna. Dziękuję ci, pani myszko, za posiłek, ale sama nie wiem, czy lepiej być głodną calineczką, czy sytą żoną Kreta. Pozwól mi się zastanowić, namyśleć. Przecież nie wyrzucisz mnie chyba. Widziałam już pierwsze płatki śniegu, które przed chwilą wpadły do twojej norki. O, pan Kret wraca. Coś mruczy i kwęka i popiskuje i prycha. Nie mów tak, coś ty! To śpiew. Pan Kret śpiewa.
Rzecz to niebywała. Nigdy nie słyszałam jeszcze, żeby kret śpiewał. O, to dowód, że się w tobie, Calineczko, zakochał. Na pewno, bo krety nie umieją i nie lubią śpiewać. Śpiewają tylko zakochane krety. Krety zakochane do szaleństwa. Ciii, słuchaj. Dość, już byłem sam. Dość, już tego mam. A we dwoje się nie boję, przez podziemne iść pokoje. Pójdę z nią do raju bram, raju bram. Z nią chcę żenić się, z nią chcę wziąć dziś ślub. I przez życie znakomicie w swoim czarnym aksamicie iść we dwoje tup, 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 tup. Z nią chcę żenić się, chcę jej paść do stóp. Ach, bo ona mnie zachwyca jeszcze bardziej niż dżdżownica. Biegnę do niej tup, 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 tup. Och, co za okropna piosenka. I śpiewak jeszcze okropniejszy. Cicho, jeszcze usłyszy. Powinnaś być dumna, że na twoją cześć ułożył i osobiście wykonał taką piękną arię. Alem się zasapał. Już, przyjść do mnie. Chodźmy, Calineczko, pan kret nas zaprasza. Widzisz? Niesie kawałek świecącego próchna, żebyś się nie potknęła w podziemnym korytarzu. On śpiewał o tobie z tym próchnem w zębach. Jakiż to uprzejmy kret. Tam. Pan kret prosi, żeby za nim iść tędy. Tu. Stop. Krok. W bok. Pan kret mówi, że trzeba się zatrzymać i ominąć coś. Co to? Jakiś ptaszek tu usnął pod ziemią. O, leży tu w samym środku kreciego korytarza. Stulił skrzydełka. Czy on śpi? Nie. To trup. Zmarzł. Ptak. Poczekaj, myszko, chwilkę. Zobaczy, co mu się biedakowi stało. To jaskółka. Nie odleciała. A tutaj tak zimno. Uch, brr, jak zimno. Pobiegnę i przyniosę coś, żeby ją przykryć. Może jeszcze ożyje. Calineczko, opamiętaj się. Pan kret powiedział, że ptak już umarł, a pan kret wie, co mówi. I nie zapominaj, że jesteśmy zaproszone przez pana kreta. Musisz być uprzejma dla niego i nigdzie teraz nie odchodzić. Zaraz, zaraz. Tylko na chwilkę. Zaraz wracam. To smyk. Brzdąc. Niech się pan nie gniewa, panie krecie. Ona z czasem nauczy się dobrych manier i przy panu na pewno zmądrzeje. Już. Czas. Spać. W dzień. Znów tu. Przyjdzie pan jutro, panie krecie. Wielmożny, panie krecie. Tak. No i nie usłuchałaś mnie. Na całe szczęście pan kret się nie obraził i jutro przyjdzie znów, żeby oficjalnie poprosić mnie o twoją rękę. Gdzieś ty była? Przyniosłam troszeczkę trawy, liści i mchu, żeby otulić jaskółeczkę. Twoje siostry odleciały, a ty jedna nie. Biedny ptaszku mój skostniały, ja ogrzeję cię. Garstką siana, trawą zwiędłą, listeczkami brzus, żeby cię tu nie dosięgnął mróz siarczysty, mróz. Tak niedawno w słońca świetle szybowałaś w dal. Było jaśniej, było cieplej, tak mi ciebie żal. Więc nim przyjdą złe zawieje, spadnie śnieżny puch,
ja serduszko ci ogrzeję, żeby miło znów, żeby miło znów. Zostaw już tę nieżywą jaskółkę. Lepiej pomyśl o Krecie. On cię kocha. Bije. Skąd wiesz? Jeżeli mu będziesz posłuszna i odwzajemnisz jego uczucia, to na pewno nie będzie bił, nie uderzy cię nigdy. Bije, bije jej serduszko coraz mocniej, coraz wyraźniej. O, jak ja się cieszę. Nie zrozumiałaś mnie, pani myszko, co mnie obchodzi głupi Kret? Jestem taka szczęśliwa, że moja jaskółeczka żyje. Gdyby mi kazano za to szczęście zapłacić ślubem, nawet z tym okropnym Kretem, zgodziłabym się chyba, byle tylko jaskółeczka była zdrowa. Nie mów tak, nie mów tak! Czy zapomniałaś, że nie masz skrzydeł? Jaskółka odleci, zdąży jeszcze w ostatniej chwili przed zimą, a ty co? Będziesz musiała zostać i kto ci wtedy zapewni przyszłość, jak nie pan Kret? On da ci dopiero prawdziwe szczęście. Cicho, cicho, nie krzyczmy tak. Biedny ptak musi mieć teraz troszkę ciszy i spokoju, żeby całkiem wyzdrowieć. I mała calineczka otuliła jeszcze cieplej małą jaskółkę i poszła razem z myszą do jej norki. To pan Kret tak chrapie. Ale dlaczego jaskółka milczy? Tu była i nie ma jej. Gdzie jesteś? Tutaj, kiwit, kiwit, chodź tu. Już biegnę. Tu jestem, siedzę koło norki. Ogrzałaś mnie, calineczko, i wróciłaś mi siły. O, dziękuję ci, calineczko. A nie ma za co, śpiesz się. Odlatuj już do ciepłych krajów, nie czekaj. Tu za zimno dla ciebie i za głodno. To nie muszki fruwają, które tak lubisz. To pierwsze płatki śniegu. Uciekaj. Nie, calineczko, nie odlecę sama. Nie mogę cię tak zostawić. Musisz. Ja nie umiem fruwać. Nie mam przecież skrzydeł. Ale ja mam. Starczy moich skrzydeł i dla mnie, i dla ciebie. Kiwit, kiwit, kiwit. W daleką ruszam drogę i uciec ci pomogę z ponurej nory Krecie. Kiwit, kiwit. Więc chwyć się moich piórek, pofrunę z tobą w górę, jeżeli chcesz polecieć. Kiwit, kiwit. Z jaskółeczką calineczka, z calineczką jaskółeczka. Odfrunie odleci do ciepłych krajów stąd. Z jaskółeczką calineczka, z calineczką jaskółeczka. Krainę zielonych i kolorowych świąt. Kiwit, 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 kiwit. Pomogłaś mi tak wiele, gdy marzłam jak sopelek, więc już się nie rozstańmy. Kiwit, kiwit. Darzyłaś mnie opieką, zaniosę cię daleko do pięknej tulipani. Kiwit, kiwit. Z jaskółeczką calina. Z calineczką jaskółeczka. Odfrunie odleci do ciepłych krajów stąd. Z jaskółeczką calineczka. Z calineczką jaskółeczka. W krainę zielonych i kolorowych świąt. To była bardzo długa podróż. Bardzo trudny i męczący lot. Jaskółka ogrzewała calineczkę swoimi piórkami i gęstym puchem, a calineczka chuchała na nią i otulała jej szyję jak szalikiem długimi włosami, które jej wyrosły w mysiej norce. Leciały tak nad chmurami, gdzie świeci słońce nawet w niepogodę, ale i ono było przemarznięte i ledwo, ledwo grzało. Kiedy jaskółce sztywniały ze zmęczenia skrzydła, calineczka chwytała je w obie rączki i pomagała ptakowi machać nimi i trzepotać. Aż w końcu... Nie czuję zimna. Wcale, a wcale. Czyżbym aż tak przemarzła? Widzisz,
znów latają wkoło białe płatki śniegu. To nie śnieg, Calineczko. To wyleciały nam na spotkanie białe motylki z pobliskich ciepłych krajów, bo naprawdę jest ciepło. To już zima się skończyła? Tak prędko? Nie, tam gdzieśmy były, zima dopiero się zaczyna. Ale tutaj nie ma zimy. Tu zawsze jest lato. Naprawdę? Jak się cieszę. Naprawdę. Słyszysz, jak śpiewają ptaki? Widzisz, jak tam nisko w dole jest różnokolorowo? Tak, tak. Z jaskółeczką calineczka, z calineczką jaskółeczka. Od frunie odleci do ciepłych krajów stąd. Z jaskółeczką calineczka, z calineczką jaskółeczka. W krainę zielonych i kolorowych świąt. Już przyleciałyśmy, będziemy lądować w samym środku pięknej krainy tulipani. To ty, jaskółeczko? Kiwit, kiwit, czy miałaś złe przygody? A kto to przyleciał z tobą? Kiwit, kiwit, kiwit. Miałam bardzo złe przygody. O mało nie umarłam z zimna. To ta maleńka calineczka uratowała mi życie. Siostrzyczką. Prosimy cię, zamieszkaj chociaż blisko nas. Jesteś taka śliczna. I taka kochana. Chciałabym jak najbliżej was, moje miłe sąsiadeczki, bylebym tylko znalazła tam dla siebie odpowiedni tulipan. O, widzę. O, jakże ich tutaj dużo. O, ale same białe i różowe. Nie, jeszcze mnóstwo żółtych. Jest. Jest. Co zobaczyłaś, calineczko? Tulipan purpurowy? Chyba w sam raz dla mnie. Spróbuję się wspiąć po jego wysokiej łodydze. O, przepraszam, już ktoś w nim mieszka. Jaki piękny. Czy można zapytać, jak się nazywasz, nieznajomy panie? Na imię mam calineczek, a ty prześliczna panienko. Ojej, tak jak ty, prawie tak samo jak ty, calineczka. Czy jesteś duszkiem kwiatów? Tak, i królem wszystkich tulipanów w całej tulipanii. A ty skąd się tutaj wzięłaś? Przyleciałam na grzbiecie jaskółki z kraju, gdzie tulipany kwitną tylko latem. I też jestem duszkiem kwiatów, czy raczej
duszką kwiatów. A, znam ja niejednego duszka kwiatów, ale tak pięknej istotki jak ty, Calineczko, jeszcze nie widziałem. Czy zechciałabyś zostać tutaj na zawsze? Jak to na zawsze? To już mam nigdy nie zobaczyć moich przyjaciół z kraju, w którym są zimy? Nie, tego nie powiedziałem. Tylko, żebyś zechciała tu być, a tam bywać tylko. Tamten kraj odwiedzać, a tutaj wracać. O tak, bardzo bym chciała. Zostać ze mną? O tak. I zgodzisz się być moją żoną? O tak, mój kochany. Niech nam żyje młoda para! Kwit! 100 lat! Kwit! 100 lat! Co my wam damy w prezencie ślubnym? Gniazdko ani piórka niepotrzebne wam. Tylko jedno. Obiecajcie, że nie będziecie dokuczać motylom i innym skrzydlaczkom, które zlecą się tutaj na nasze wesele. Obiecujemy! Przyrzekamy! Dajemy ci uroczyście nasze jaskółcze słowo. Kwit! Kwit! Wspaniale to było weselisko. Od kolorów trzeba było aż oczy mrużyć. Tak były olśniewające. Wszystkie kwiaty ustroiły się kropelkami rosy jak drogimi kamieniami. Na żółtych kwiatach rosa wyglądała jak bursztyny. Na czerwonych jak rubiny, a na liściach jak szmaragdy. Podawano w pucharkach z muszelek pyszny sok kwiatów. Były tańce, ptasia muzyka i śpiewy. A najpiękniejsza była chyba piosenka, którą zaśpiewali we dwoje państwo młodzi. Piosenka, której melodię dobrze zapamiętałem. Śpiewała ją Calineczka w moim ogrodzie, kiedy ją po raz pierwszy zobaczyłem. A teraz znów ją śpiewała już jako królowa kwiatów. Calineczko, rączkę daj mi, w tulipanie zamieszkajmy, w purpurowym, niezwyczajnym zmieścisz się i ty, i ja. Zakochani i weseli, wspólny dom będziemy mieli i przenigdy nie rozdzieli naszych serc przygoda zła. Z calineczkiem calineczka w tulipanie dziś zamieszka i po kolorowych ścieżkach pomknie jej królewska mość. A gdy znów zawita kwiecień, calineczka chce polecieć na jaskółki śmigłej grzbiecie, tam gdzie czeka na nią ktoś, tam gdzie czeka na nią ktoś. Czeka na nią ktoś. Ten ktoś to ja, stary ogrodnik. Powiem wnuczkom, żeby powypędzały wszystkie żaby z całej okolicy. No i muszę zawczasu posadzić w ogrodzie mnóstwo czerwonych tulipanów, żeby królowa Calineczka mogła sobie wybrać najpiękniejszych.